Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Бадра Гәынба Дәрыԥшьтәи аӡеизакырҭа даҭааит. Араҟа арҿыцрақәа рымҩаԥгара ашьҭахь Гәдоуҭа араион ақыҭақәа жәпакы ӡыла еиқәыршәахоит. Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәу аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы зынӡа 20 азҵаара ықәгылан. 2030 шықәса рзы ҩаԥхьа Аԥсны ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аус азԥхьагәаҭоуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Дәрыԥшьтәи аӡеизгарҭа даҭааит. Араҟа арҿыцрақәа рымҩаԥгара ашьҭахь Гәдоуҭа араион ақыҭақәа жәпакы ӡыла еиқәыршәахоит. Атәыла ахада Бадра Гәынба раԥхьаӡа дызҭааз аҭыԥқәа ируакуп Дәрыԥшь ақыҭа ахан иҵыҵуа аӡиас хыԥсҭаҿ еиҿкаау аӡеизгарҭа. Арантәи ауп ақыҭақәа Жәындәрыԥшь, Абгархықә, Мгәыӡырхәа, Калдахәара, иара убас Гәдоуҭа ақалақь ахәҭак ӡыла еиқәзыршәо ацәаҳәақәа ахьынтәицо. Аӡеизгарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшроу цхыраарас иаҭаху дазааҭгылеит ақыҭа ахада. Араион агородгьы азбжак арантәи аӡы роуеит. Абри зыхәҭоу иҟаҵамзар, водозабор, абассеин, аӡы нмаҷхо ыҟоуп, инарзымхо ыҟоуп. Иара аӡы рызхаратәы иҟалоит, ацхыраара аҭаны водозабор, бассеин ҟаҵаны изыхәҭоу иҟаҵаз. Уадаҩрас иаҟоу иахьа иҟаҵатәу, ус инагӡатәу? Ус инагӡатәу абри абассеин ауп, аводозабор ауп. Агьырахь атрубақәагьы зегьы еиқәшәоуп, инаргахьеит, ақыҭақәа зегьы аӡы роуеит. Аха амзқәа ыҟоуп, январ, февраль аҵаа аныҟоу аӡы маҷхоит, аԥхын убыржәы август азы аӡы маҷхоит. Иавыҩрны ицоит аӡы, иҭало еиҳа аганқәа рыҟны ицоит. Убри ауп уадаҩрас иамоу. Аӡы ахьыҵыҵуа аҭыԥ иацәыхарамкәа аӡҭачы ацәаҳәақәа иахьырҭало иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа атәы уҳәозар, ажра жуп, аха иҭарҭәаӡам. Ари аус анагӡара хымԥадатәиуп. Уажәы ҳахьыҟоу Дәрыԥшь ахахьы, абри Гәдоуҭа араион быжь-қыҭаки Гәдоуҭа ақалақь хәҭаки аӡы хымтәароу ҭыԥуп. Ижәдыруеит, нас аҭагылазаашьа, иара ақыҭақәа рҿы аҭагылазаашьа аԥхынра аӡы нмаҷхо даара иуадаҩхоит, ақыҭауаа аӡыда иаанхоит. Иахьа абра иамоу алшара абри аӡы ахьыҵҵо, иҵегьы ацҵара алшара ҳамоуп, еиҿкаазар. Абра 80% иаауа аӡы, иара водозабор ҳәа изышьҭоу атрубақәа ирҭалаӡом, амҩа ианысны ицоит. Ари иахьа ара ҳара ҵакыс иамоу абри аҭыԥ аиҿкаара, урысшәала уҳәозар, плотинное сооружение аргылара. Бадра Гәынба акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Дамир Гамсаниа инапы ианиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡан араҟа аусурақәа рхацыркра. Понятно, труднодоступная местность, но при этом эти работы необходимо будет провести. Если 80% дебита воды уходит не в систему, отсюда и появляются эти сложности. В летний период отсутствует вода у сельчан, в части города Гудауты. Поэтому давайте, предлагайте решения. Аамҭала иуҳәозар, нанҳәа мзаз аӡыржәтә аиура уадаҩхоит ҳәа азгәарҭоит анхацәа. Иара убас аӡынраз, илеи-уасы иахҟьаны зҽызыԥсахуа аӡыршьҭра ариашаразын арахь ааира уадаҩуп. Ну, ҳалагап, иҟаҵатәуп, уажәы аҷкәынцәа ирыԥхьаӡап шаҟа го. Хара имгакәа сынтәа ҳалагоит ари апроблема аӡбаразы. Быжь-қыҭак акәым, ара иҵегь ирызҳаша ҟалоит, иашаны аусура шьақәыргылазар, егьырҭ ақыҭақәагьы ирызҳо аӡы роуеит. Иара уажәгьы иубаратәы иҟоуп, ус, как засасывает, уже уровень садится воды. Атәыла ахада иусуратә ныҟәара иацҵо дымҩахыҵит Гәдоуҭа ақалақьтә араионтә поликлиника ахыбрахь. Аҩныҵҟа уи ауадақәа дырҩналан, аҭагылазаашьа зеиԥшраз ибеит. Ахәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылараз иҟаҵатәу аусқәа шмаҷым атәы дазааҭгылан, иибаз алкаа ҟаҵаны, уи аиҭарҿыцраз аусмҩаԥгатәқәа шхацырктәу иҳәеит ахада. Подготовьте проектно-сметную документацию на капитальный ремонт вообще всего здания, чтобы мы понимали, какие затраты необходимо понести, чтобы восстановить здание. Будем решать вопрос, что делать дальше, как восстанавливать, за счёт каких средств. Хорошо? Иара убас Бадра Гәынба аиҭашьақәыргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа гәеиҭеит Лыхны ақыҭан абокси зхы-иақәиҭу ақәԥареи рзал аҿ, уи лаҵарамза 22 инаркны ихацыркын. Это боксерский зал. Здесь боксерский. Да. А зал борьбы у нас более крупное помещение. Там больше людей занимается. Зегьы ақыҭагьы иҟоу зегьы иргәаԥхо. Акы ҳаҿуп, ара ҳаҷкәынцәа ҳааӡоуп. Гәдоуҭа изаҳго, иҟоу изаҳго, Гагра изаҳго, ари иҳаман ари. Ақыҭагьы хәҷык аԥсы ҭнаҵап, ауаа аднаԥхьалоит, ахәыҷқәа аднаԥхьалоит. Ақыҭа иалҵны имцаратәы, ақыҭа дууп. Да. И сколько детишек и будут иметь возможность, да, реализовать свои спортивные пристрастия. Молодцы. Правильно. Не, это вообще, конечно, было решение, вообще шикарное решение было принято. Ахада иусуратә ныҟәара иацҵауа шьапыла дырнысны ибеит Гәдоуҭа ақалақь аҩныҵҟа аибашьра ааилгеижьҭеи ирҿыцым амҩадуқәа. Иааидкыланы иҟаҵатәу амҩадуқәа 4000 метра рҿынӡа инаӡоит. Совместно с нашими российскими коллегами дорожных работ на миллиард рублей. Значит, в рамках этой работы вот три улицы в городе Гудаута будут отремонтированы. Это и Пушкина, и 23 Июля, и улица Кераз. А дальше мы работу продолжаем, в том числе и за счет собственных средств. Мероприятия продолжаются в Гудаутском районе. Еще две улицы, это Апсырская, и в том числе в других, практически в каждом районе мы такого рода работу будем реализовывать. Так что поручение есть до конца года при поддержке наших российских коллег реализовать все те мероприятия, которые мы запланировали. Аԥсны Ахада дызҭааз аобиектқәа рганахьала иҟаиҵаз адҵақәа зегь нагӡахароуп ҳазҭоу ашықәс иалагӡан, уи азы аусурақәа хацыркхоит ҳазҭало амчыбжь инаркны. Алхас Ԥсардиа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡбаратә усеилыргара административтә зинеилагарақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара, аҭыԥантәи ахала анапхгара аҭаратә усбарҭа адепутатцәа рнапынҵақәа рынагӡара аҿҳәара ацҵара, аҳәынҭқарратә корпорациақәа раԥҵаразы азакәан апроект уҳәа зынӡа 20 азҵаара аҿынӡа ирыхәаԥшын Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы. Жәлар Реизара изаамҭанытәиу асессиа аилатәара хацыркын мышқәак раԥхьа Гәылрыԥшь араион иаҵанакуа 26-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҟны ҿыц депутатс иалху Асҭамыр Џьапуа аколлектив ирдыррала. Имҩаԥгаз абжьаҭарала иара атәылахьчареи амилаҭтә шәарҭадареи, убасгьы аҵарадырреи аҭҵаарадырреи, абызшәатә политикеи адинхаҵареи аинформациатә хархәагақәа рызҵаарақәеи рзы ахеилакқәа реилазаара иалаҵаразы адепутатцәа зегьы ақәшаҳаҭхеит. Хотел бы представить присутствующим, депутаты парламента уже знакомы, нашего нового коллегу, избранного по 26-му округу, это Джопуа Астамур Даурович. Мы вас поздравляем еще раз с избранием на должность депутата парламента. От всей души. Амшхәаԥштәаҿы зынӡа 20 азҵаара ықәгылан, азакәанԥҵаҩцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҟны аҭыԥантәи ахала анапхгараҭаратә еизара адепутатцәа рыҿҳәара иааиуа ааԥхьара инаркны 5 шықәса ыҟазарц рыбжьарҭеит. Уаанӡа азакәан инақәыршәаны урҭ 4 шықәса аус руан. Депутаты будут избираться на 5 лет для того, чтобы, получается, ну, наверное, у нас президент 5 лет, парламент 5 лет, и получается уже, чтобы и местное собрание, да, по 5 лет. На действующий созыв это, естественно, не распространяется. Адепутатцәа актәи аԥхьараҿы абизнес маҷи абжьаратә бизнеси рыҿиаразы азакәан апроект рыдыркылеит. Уи аҿы асубиектқәа наплак маҷқәеи абжьаратәи ҳәа реихшаразы акритериақәа шьақәыргылоуп. Малое и среднее предпринимательство республики на сегодняшний день относится к числу приоритетных секторов экономики, которые имеют тенденцию к постоянному росту, способствуют снижению безработицы, обеспечению занятости населения, развитию конкуренции, увеличению налоговых поступлений в государственный бюджет. Ключевыми моментами является ведь их классификация малого, среднего и так микро предприятий, которые сегодня занимаются практически оплатой и увеличивают поступление в бюджет денег и оказывают ту самую деловую среду в нашем обществе. Аԥсны аконтрольтә палата азы азакәан аиҭакрақәа ралагаларазы актәи аԥхьараҟны азакәан апроект рыдыркылеит. Иара иазԥхьагәанаҭоит апалата имҩаԥнаго аусура атәы мызкы ахь знык аԥсуа телехәаԥшреи арадиои рыҟны сааҭк иалагӡаны ауаажәларра ирзеиҭарҳәаларц. Это усиливает принцип открытости, прозрачности, и граждане должны быть информированы, как используются государственные средства, как работает контрольная палата, какие проверки проводит. Ну, и со стороны граждан это повысит в первую очередь доверие к органу института, как контрольная палата, эффективность контроля прежде всего. Нашей работы такова, что контрольно-ревизионные мероприятия, которые мы проводим, они занимают очень много времени и проводятся длительно, 5-6 месяцев, иногда они затягиваются до 8 месяцев. И так быстро материалы контрольно-ревизионных мероприятий, они не могут рождаться, и чтобы мы занимали эфир государственного телевидения на 1 час. А именно устанавливать не менее 1 часа эфира государственного телевидения мы не согласны. А там, как вы примете, мы будем исполнять закон. То, что могут сказать по телевизору, если будут говорить всё, что в акте написано, то, извините, там мы можем нанести клевету тоже на тех компаний, которые ни в чём будут не виноваты. О деятельности контрольной палаты в том или ином виде она должна обсуждаться, в том числе, но не в виде обвинений конкретных пока нету. Вот форма, вот как они перед нами отчитываются в те периоды, в отчётные периоды контрольной палаты о своей деятельности, параллельно можно с представителями парламента, значит, на телевизионных площадках или в других каких-то СМИ, или дать брифинг какой-то, пресс-конференцию о деятельности контрольной палаты за тот или иной период. Я согласен с коллегой из контрольной палаты о том, что час эфирного времени в месяц. Мы на комитете тоже это обсуждали. Я предлагаю принять, да, её в первом чтении. Порядок и формы, как вы сказали, Резо Платонович, информирования нашего населения, внести изменения, значит, сделать соответствующую таблицу. Мне кажется, в той редакции, в которой изложен законопроект, то есть право Общественной палаты на доступ к эфиру на государственном телевидении, в той редакции, как изложили, оборачивается обязанностью ежемесячно информацию предоставлять. На мой взгляд, было бы, если примете в первом чтении, чтобы исключить норму частично о том, что продолжительность эфира не менее 1 часа, эту норму исключить, чтобы у них было право на доступ к эфиру, а какая будет продолжительность этой передачи, уже в зависимости от обстоятельств, в зависимости от той информации, которую контрольная палата посчитает необходимым проинформировать общественность. Конечно, контрольной палате с определённой периодичностью нужно выступать в эфире, как бы это само собой разумеется. Но прям как обязанность, мне кажется, во-первых, занимать эфирную сетку, во-вторых, ну, это будет просто неинтересно. В-третьих, это породит большее количество проблем. На мой взгляд, можно организовывать соответствующие встречи в парламенте и обсуждать все материалы проверок здесь под камерами. Да, это будет, возможно, даже более эффективно, потому что мы можем привлечь и прокуратуру. Ну, если, значит, логику провести, по такой же логике можно и Генеральную прокуратуру обязать раз в месяц выступать на абхазском государственном телевидении. Дмитрий Александрович, при всём уважении к вашим инициативам, вы очень активный субъект законодательной инициативы, ну, такое мнение. А так, Зураб Шаликович, конечно, на ГТРК надо выступать и рассказывать о том, что вы сделали. Вы государственный орган, который подотчётен парламенту Республики Абхазия. Ежегодно на содержание органа тратятся немаленькая сумма денег. Азакәанԥҵаҩцәа Гәылрыԥшь араион аҟны 4 гектарк рҟынӡа адгьыл зҭакԥхықәра ҳәаа ақәҵоу аилазаара афутбологиа ахархәара ахьаҭара иақәшаҳаҭхеит, уаҟа арзҩыдаратә спорт комплекс ргылахоит. Там пять полей различного формата и направленности. Это будет пляжный футбол одно, и остальные уже футбольные. Два поля под мини-футбол и одно среднее поле 30 на 60. Также там будут приезжать, рассчитываем, что будут приезжать спортсмены из России. На сборы. Да, на сборы. Размещается гостиница на 130 человек, исключительно для спортсменов. Также мы хотим реализовать концепцию детского и юношеского футбола среди местных жителей. Аԥснатәыла ауаа гәыԥҩык Урыстәыла аганахьала асанкциақәа изрықәшәаз амзызқәа рыҭҵааразы апарламенттә комиссиа аԥҵаразы адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит. Уи хымз аус аулоит, акомиссиа аилазаара шьақәырӷәӷәоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ахрам Иџьба, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 2030 шықәса рзы Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара иазку аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп. Абри атәы лҳәеит аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы ахантәаҩы Кама Гогиаԥҳа аԥыза-министр Владимир Делбеи реиԥылараҿы. Астатистикатә усбарҭа Аԥсны ауааԥсыра ашәҟәы рҭагаларазы иамоу алшарақәа еилыркаан ҳкорреспондентцәа. Ҳтәыла ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара иазкыз аусмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны 2011 шықәса рзы аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы имҩаԥнагеит. Убри аахижьҭеи акыр шықәса шыҵхьоугьы, аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә ҿыц аиҿкаара алыршамызт. 2020 шықәса рзы ашәҟәы аҭагалара мҩаԥгатәын, аха еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны усҟан иахган. Уажәы 20 шықәса рзгьы иҟаҳҵар иҳахәҭан, избанзар, адунеи жәларбжьаратә аԥҟарақәа изларбо ала, 10 шықәса рахь знык, аха убарҭ ашықәсқәа нульла ианынҵәо, нас, иаҳҳәап, 10 шықәса, 20 шықәса рзы, 30 шықәса рзы, нас шықәсык иагхан, ма шықәсык иацҵан, иаҳҳәап, уажәы 30 шықәса рзы ҳәа иҟоу, 39 рзы имҩаԥугар ҟалоит, 30, 31, абарҭ рыхшықәсак рзы иҟарҵо убырҭ зегьы адунеи иқәынхо ауаажәлар рхыԥхьаӡара ихшьаалан иҟарҵоит. Уажәы аинформациа шәаназыӡырҩлак, ирымҳәо абри аҳәынҭқаррақәа зегьы адунеи адгьыл ахьынӡанаӡааӡо ҳазықәынхо адгьыл аҿы инхоит аа-миллиардк еиҳаны, исҳәаз еиԥш, убри рҳәартә еиԥш иҟазҵо абарҭ рҩызцәа агәаҭарақәа роуп. Ахарџьқәа аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аҵара аганахьоума, агәабзиара аганахьоума, абри заҟаҩ ыҟоу ауаа узымдырӡакәа ашьақәыргылара даараӡа иуадаҩуп. Ахақәиҭра змоу аҳәынҭқарроуп, абиуџьет ҳамоуп зҳәаз еиԥш, иаҳдыруазароуп аныхтәқәа ахьышьтәу, ажәлар заҟа ыҟоу, аекономика аизҳара иарбан гану, еиҳа ныхрақәа ахьыҟаҵатәу, ашкол хәыҷқәа има ирацәахама, аус зуа рацәоума зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы еидкыланы аекономика аганахь уаназхәыцуа, абри ҵаҵӷәыс иҟазароуп. Астатистикатә еилакы ахантәаҩы илҳәоит 2030 шықәса рзы ҩаԥхьа ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалара аус азԥхьагәаҭан ишрымоу. 20 шықәса иҟаз алшарақәеи уажәы иҳамоу зынӡаск еиԥшӡам. Еиҳа ахархәара амоуп атехника, иара убасгьы еиуеиԥшым аусбарҭақәеи ҳареи ҳаимадоуп. Урҭ иҳарҭо аинформациа ахархәара азаауеит, лҳәоит Кама Гогиаԥҳа. Уажәтәи аамҭазы абри ацифровизациа ҳәа иҟоуп, абри ателетелефонная связь урҭ рбаза ауп, апаспортный столқәа рбаза ауп, консульская служба ҳәа иҟоуп, МИД иааз, усҟан иааз ицаз, шамахамзар аӡәгьы дааӡамызт, иахьа амҩаду шәанылар, шәаԥшыр Кубаума, Пакистанума, адунеи иалҵыз зегь жәларык ара Аԥсны иҟоуп, урҭгьы уажәы аҭаҩра ҟалозар, иаҳҳәап, иқәынхо ауаа хымз рыла иҟоума, хымз рыҩныҵҟа, иаҳҳәап, иаҵанакыма, мызкоума, асасцәа реиԥш, ахҭыгәла еиԥш, уигьы дҭыҩтәхоит, аамҭала дыҟазаргьы. Исҳәаз еиԥш, иаҳа аиҿкаара иаҳа ицәгьахоит, аха абри атехнологиа аганахьала иаҳа усура зырманшәало абри информациа иаҳа иоуроуп, иаҳа аихшьааларазы ирацәаны еидукылашара ҟалароуп. 2030 шықәсанӡа ауааԥсыра рхыԥхьаӡаратә рбагақәа еидкылатәуп. Анаҩс ауп урҭ ашәҟәы рҭагалара аналыршахо. Ауааԥсыра рҭыҩра ҳәа изышьҭоу абри бухгалтериа аганахь, учет аганахь иуҳәозар, инвентаризациаҵас. Ақьаад аныҟоуп, аха ани агәаҭара уаннеилак иақәымшәар ҟалоит, еиқәымшәар ҟалоит. Убри азы аԥхьа иҟаҵатәуп, раԥхьаӡа иҟаҵатәу абри учет населения ҳәа изышьҭоу. Учет населения ҩышықәса, хышықәса абри иара аҭыҩра ҟалаанӡа имҩаԥгазар ибзиоуп. Избанзар, ақьаадқәа зегьы, ахыԥхьаӡарақәа зегьы еизакны ианумоу, нас иара агәаҭара иаҳа имариахоит. Кама Гогиаԥҳа илҳәоит, Аԥсны араионқәа рқыҭақәа, урҭ рхадацәа аԥшәмарҭа шәҟәы ахарҭәааразы ишрыдыргалаз. Иҟоуп қыҭақәак уи ала аус ахьыруа, иҟоуп алагалара иахьаҿу. Жәаҳәарада, урҭ ашәҟәқәагьы цхыраагӡахоит, лҳәоит аилак ахантәаҩы. Уа абри ақыҭа иаҵанакуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара арбоуп, нас уажәы иара амиграциа зырҳәо атәым ҳәынҭқарра ианцо ианаауа, аха иара аҩныҵҟагьы амиграциа ҳамоуп ҳара. Ақыҭа иалҵны Аҟәа ақалақь аума, егьи Гагроума, ақалақь ахь ииасыз ауаа рацәоуп. 20 шықәса раԥхьа иҟази уажәы иҟоуи даараӡа еиқәымшәар иҟалоит, избанзар ақыҭақәагьы иҭацәуа иахьыҟоу ыҟоуп, ижәдыруама, абри 110 сельсовет ахьаҳҳәаз, акы аадыруеит, зынӡа аӡәгьы дахьыҟам рҳәеит, амҩаԥгарагьы иаԥсаӡам, аха ақьаадқәа ҳауаанӡа уи атәы ҳазҳәаӡом. Егьирахьгьы уажәы иԥсыз ыҟоуп, инхаз ыҟоуп, абри ауааԥсыра рҭыҩра аныҟарҵо, абри қәрала-қәрала иарбоуп. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы аус шаднаулаз аелектронтә ҳасабырба. Уи абзоурала иҟоуп алшара еиуеиԥшым анаплакқәа рҟынтәи аелектронтә ҳасабырба аидкыларазы. Абас ала, аҳәынҭқарратә статистикатә еилакы аусзуҩцәа есыҽны аус здыруло рымоуп, дара есааира аҿыцрақәа ралагалара иазҿлымҳауп. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амшын баӷәаза Шәачатәи адцагатә ӷба «Комета» адкылара иазхиоуп. Абаӷәаза аханатәгьы апассаџьыртә ӷбақәа рыдкылара алшон, аха аӷбақәа зҵазкуа аилахәырақәа иҟарҵаз аҳәарала иҵегьы иацхраауп. Абри атәы иҳәеит Аԥсны амшын ӷба рныҟәара анџьныр хада Григори Тамбиа аинформациатә маҵзура «Спутник» иеиҭаз аинтервиу аҿы. Аӷба «Комета» 35 метра аура амоуп, 120-ҩык рҿынӡа акуеит. Шәачантә Аҟәанӡа 2 сааҭки бжаки амҩа иқәхоит. Аҟәа ақалақь 12-тәи ашкол ашҭаҿ иаатит афункциа рацәа змоу аспорт хәмаррҭа ҿыц. Ари ҳамҭас ахәыҷқәа ирынаҭеит Краснодартәи атәылаҿацә. Хыԥхьаӡарала ари ахәбатәи ауп ҳтәылаҿы ахәмарратә зонақәа ахьеиҿкаау. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп даҽа быжь хәмаррҭак рыргылара. Уважаемые друзья, дорогие ребята, для нас сегодня действительно знаковое событие, неподдельная радость мы испытываем вместе с вами. Мы открываем уже пятый по счету спортивный многофункциональный комплекс в Республике Абхазия. Очень рады, что этот комплекс размещен на территории вашей школы. Я знаю, что ребята уже так с нетерпением ожидали этого события. Данный комплекс может быть использован по самым разным направлениям развития спорта, да, и проведения вашего досуга. Здесь можно будет играть и в футбол, и в волейбол, и в баскетбол, стритбол. Также вы можете заниматься спортом в зоне воркаут. Мы старались исполнить данный объект с использованием самых лучших технологий, использовали лучшие материалы, старались действительно от всего сердца, от всей души, чтобы вам понравилось. И я надеюсь, что это место станет любимым не только для детей этого района, учащихся школ района, но и для ваших родителей, которые будут с удовольствием приходить сюда вместе с вами. Аҵара шықәса анҵәамҭа азыҳәан адырра ҳауеит абри ҳашкол аҿы иақәкны ишрымоу идыргыларц абри ахәыҷқәа абаҩрҵәыра рҿы ахьазыҟарҵаша аҭыԥ. Гәахәарыла иҳадаҳкылеит, жәаҳәарада, избан акәзар, ахәыҷқәа ргәы ишаахәоз ҳдыруан, ишыргәаԥхоз ҳдыруан. Абри аԥхын амзқәа ирылагӡаны абри ижәбо аспортплощадка ҳәа изышьҭоу дыргылан, иахьа ишыжәбо еиԥш иааҳартит, ахәыҷқәа агәырӷьаҵәа ирыдыркылеит, иқәынхо атәылауаа рзыҳәан, рхы иадырхәарц азыҳәан аҭагылазаашьа рымоуп, ахәылбыҽхалоума, шьыжьылоума, иааины нас абаҩрҵәыра рҽазыҟарҵарц азыҳәан абас аҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит ҳаиҳабыра. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, жәаҳәарада, ари знапы раԥхьаӡа згәы иҭазкыз аус, еиҳарак Краснодар атәылаҿацә аҟынтәи иаан абраҟа иаҳцәажәеит, ишәҭахузеи, абри аҩыза шәыдаҳгалоит, ишәыдышәкылома ҳәа анҳарҳәа, ҳгәырӷьаҵәа иҳадаҳкылеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 2025–2026-тәи аҵарашықәсазы аспирантурахь адкылара шыҟалатәу рыланаҳәоит. Аспирантура аҭаларазы арзаҳал ҩтәуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихьӡала. Арзаҳал иацҵатәу адокументқәа рсиа шәахәаԥшырц шәылшоит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа асаит аҿы. Ашәҟәқәа рыдыркылоит 2025 шықәса цәыббрамза 1 инаркны жьҭаарамза 17-нӡа Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аспирантуреи акадрқәа разыҟаҵареи рыҟәшаҿы абри аҭыӡҭыԥ ала: академик Марр имҩа 9, аҭел 121 88 226 76 76. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 31 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалоит. Ахәылбыҽха амш еилгоит, уахынла 20-25, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир ахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.